بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръан чу Дала йоах, вай даим керда доахаш дола аят да-кх из: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما, аьнна, Къуръан чу аят дайтад Дала. Масса долча хӀаман, бусалба сага вахарах, Ӏамалах хоттаденна долаш дола къамаьл да из. Дала йоах: хьай иман дилла нах, Даьлах кхера, Даьлах кхера. Даьлах кхерар яхачун маӀан да-кх Дала хьарам мел даьча хӀамах юха а ваьнна, меттаца дӀаоала дош, дега чу Ӏочуотташ йола уйла, къаьстта Ӏакъида, маьженашца хьаеш йола Ӏамал, башха яц из. Харцчох юха а ваьнна, Дала хьарам даь долаш дола, Дала парз даь долаш дола хӀама хаьдда хьа а деш, ца ховш гал иккхачул тӀехьагӀа тоба а деш, карахӀат дола хӀама дита а хьожаш, суннат дола хӀама хьаде а хьожаш, иштта дӀавахар, Даьла Элчан наькъаца дӀавахар. Даьлах кхера, дика къамаьл, бакъ къамаьл, цӀена къамаьл мара багах дӀа ма де. ТӀаккха лакха вола Дала шун Ӏамал тоаергья, шун хьал тоадергда, Дала шоана къиношта гешт дергда. Даллеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хинна дӀаваха волаш вола саг, йоккха боакъал ва шоана цу сагага кхаьчар дунен чу а, ахартен чу а, йоах лакха волча Дала. ТӀаккха бусалба сага, дустур оал вай цох, бусалба саго дӀабахьа безаш болча наькъий оагӀув я из. ТӀаккха вай хьадоагӀаш дола дарсаш дар-кх Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, Элчан асхьабаш, ахӀлу сунна вал джамаӀа болаш, 1400 шера хьабоагӀаш бола Ӏаламнах, мазхӀаб дай, الفقهاء والمحدثون والأصوليون, хьабоагӀаш бола уж Ӏаламнах ба-кх вай уж. أهل الحديث وأهل التفسير, кхы болаш бола Ӏаламнах. Хьадис белгалдаь, тафсир белгалдаь, Ӏарбий мотт белгалбаь, е мазхӀабаш, фикъхӀ белгалдаь, мазхӀабаш белгалдаь, е фикъхӀан бохамаш белгалдаь, хьабоагӀаш бола из эзар Ӏаламнаьха манхӀаж. Из манхӀаж яр вай тавассул, ал-истигӀаса яхаш хаттар да. التوسل والاستغاثة яхаш долаш хаттар дар-кх вай. Лакха вола Даьлагара дуӀа деш хана, цу юкъе дика саг хьоахаваь, Веза Даьла, цу дика сага духьа жоп да сона, алар. Иштта дика Ӏамал хьоахаваь, Веза Даьла, цу дика Ӏамала духьа жоп да сона, алар. Вай дукха белгалдаьд-кх из, дешанза волча саго тӀаккхетаргйолча наькъа тӀа паргӀатта дуӀа деш воллаш хана: Веза воккха хинна вола Даьла, ламаз къоабалде са, марха къоабалде са, къиношта гешт де сона, лазар тӀера дӀадаккха, хьашт кхоачашде, Даьла Элчан Мухьаммада духьа, صلى الله عليه وسلم, Муса пайхамара духьа, Ӏийса пайхамара духьа, Абу Бакр, Ӏумара духьа, Жабраил малайка духьа, Микаил малайка духьа, хьайна дукха безаш бола хьай лай духьа, шухӀадаий духьа яккха, яккха. Из алар суннат да. Саг юхе вале, гаьна вале, дийна вале, венна вале, саг ва из. АллахӀа дукха везаш лаьтта волаш вола Даьла лай ва из, Даьлага кхайкаш воалл хьо, Даьлага дуӀа деш воалл хьо. Иштта яккха: Веза Даьла, жоп да сона са ламаза духьа, мархий духьа, Ӏибадата духьа. Цудухьа хӀара ламаз чакхдоалаш хана, дуӀа чакхдоалаш хана, тхьовра денз царна вайцига латташ манхӀаж я-кх, Суратул-Фатихьатаца тавассул деш. ДуӀа чакх ма даьллинге: بحرمة سورة الفاتحة, Веза Даьла, Суратул-Фатихьата духьа жоп далахь тхона, аьле, тӀаккха Суратул-Фатихьа деш-кх. ХӀана? Суратул-Фатихьатал дезагӀа дуӀа дац. Хьадисагахьа а доагӀа из: أفضل الذكر لا إله إلا الله وأفضل الدعاء الحمد لله. الحمد لله долаш дола Суратул-Хьамд да хьа ер. Ламазагахь парз даь рукн я дӀаоттаяьй хьа, Суратул-Фатихьата кхоачам бергба юхе мел дисача хӀаман, цун когаметта дӀаотташ цхьаькха зикари, цхьаькха дуӀаи, цхьаькха тасбихьи яц, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта белгалдаьдар-кх вай, из моргге да из, масала, кхайкка-кх хьо, орц дехача наькъа тӀа дуӀа де сона, аьнна. Я РасулаллахӀ, Даьлагара вехалахь со, шафаӀат делахь сона, яхаш Ӏа уйла хетта ва-кх хьо, масала, Даьла Элчанах. Юхе вале, гаьна вале. Ва Даьла лаьш орцагӀ довлалаш сона, яхаш Ӏа, нийсача наькъа дӀатӀаваккхалахь со. Наькъа тӀавеннав со, имам Ахьмада аьннача тайпара хьажцӀа водача хана. Наькъа тӀавенача хана: «يا عباد الله، دلوني على الطريق», яхаш вай белгалъяь йолча хьадиса асараш я-кх. Салатул-хьажа, тхьовра аз бийца болаш бола мазхӀаб даьша, хьадис Ӏалам наха шоай жайнашка Ӏо а яздаь, тахан Ӏокхаччалца ахӀлул-бидӀа болаш бола нах вай юстара баьхачул тӀехьагӀа, дӀа аш-шиӀа, ал-ваххабийя, ал-хьабашийя, цу наха деш долаш дола къамаьл, валлахӀи, лоархӀаш дола къамаьл, иштта тӀекхира къамаьл дац, ахӀлу-сунна болча наьха къамаьл дац уж. Тхьовра хьалха дийцад цар, постоянно цар из дувца а дувцаш, ал-муӀтазила, ал-жахӀмийя, ал-мужассима, ар-рафидийя, аш-шиӀа, ал-батӀинийя. Уж берригаш бола а болаш, цар къамаьлаш юстара доагӀаш, ахӀлу-сунна болчар, иштта хьадоагӀаш да, тахан иштта дӀадодаш да. Цхьабараш мугӀа, цхьабараш дикагӀа нийслу цу ахӀлул-бидӀа болчарна юкъера. Цхьа тоаба я из, тхьовра юххьанца хьайоагӀаш йолча цхьа тоаба я из. Хувцаеннаяц цар Ӏамал, хувцалургьяц. ТӀаккха цар еча иӀтиразеи, цар деча къамаьлеи, цун-м кӀат бац, валлахӀи, мах бац. ХӀана аьлча Ӏилманца дустадац цар хӀама, цар дустад дегӀа безамца. Оаш уйла еча хьожаргда-кх шо, масала, оаха царех болча Ӏалам наха, цар леладеча хӀаман рад деча хана Ӏилманца дувц-кх оаха, хьал Ӏилмо яр йоах. А цар дегӀа безамца дувц. Ӏилманца хьайоалаеш Дала хьакъала довод дац. Оаха массайтта объяснить даь довод йоах, кхыча тайпара хьаоттаеш, наха леладеш дола хӀамах цхьа йоахар дувца гӀерташ, из мунафикъ наьха Ӏамал ма йий. ТӀаккха цу мо Ӏамала духьал царна хьайоах жопашта этташ тӀаккха-м, пайхамара никъ бита а бита, эсала Ӏамал хьаийца сий доацаш саг ма хулий. Из бусалба сага тӀом бац, цудухьа оаха еш йола рад даим мишта хургья? Ӏилманца. Даьла Элчано, Элчан асхьабаша хьахьийхача тайпара, Ӏали ибн Аби ТӀалибо хаварижаш, тахан хаварижий заман тахан болаш бий, царна духьал Ӏали ибн Аби ТӀалибо, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса цар хьаоттаяь йолаш йола манхӀаж, из манхӀаж мишта яр, цу манхӀажаца. ТӀаккха вай цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ дарс дийшадар, Даьла Элчан цӀерагӀа хьадоагӀаш дола сахьихь хьадисаш белгалдоахаргда вай, из суннат хилара яхаш хьадоагӀаш дар вай. Тахан вай белгалдоаккхаргда ши хьадис пайхамара цӀерагӀа. Из массанена хьаэтта йолаш йола шубхӀа, Ӏаламнаха шубхӀа оал царех, цхьан саго харцахьа кхета а даь, ер-м иштта ма хиннадий, оказывается, аьнна, тхьовра хьабоагӀаш болаш бола ер цӀена никъ юстара боаккхаш чуоттаяь йолаш йола цхьа момент я-кх из, цу сага цхьа кхы а саг тӀехьаваьле, тоаба дӀают. Из ма дий, тахан я ал-ваххабийя яхаш бола цу ваххабисташта хиннар а, хаварижий заман, Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀабо харцахьа кхетадаь цхьа маӀан, веннача сагага, гаьнача сагага нидаъи хитӀаби дар ширк ма хулий. Нидаъи хитӀаби шоана йолаш йола основани, أيها الطلبة, дукха даха шоай хьасомадолда. Веннача сагага хитӀаб де йиш яц, веннача сагага нидаъ де йиш яц. Гаьнача сагага хитӀаб де йиш яц, гаьнача сагага нидаъ де йиш яц. Из ши хӀама цо цунга дой, из кафир ва, из мушрик ва, Даьлах новкъарло техал цо, АллахӀ воацачох кхычунна Ӏибадат даьр хул из аьнна, кераста наха мел десса аяташ укхаза хьатӀадоаладаь, цо харцахьа кхетадаь. ВаллахӀи, тахан мунсиф болаш бола цун Ӏалама, цун манхӀажах из дукха везаш ӀобоагӀаш болча хиле Ӏалама белгал ма яй, цун манхӀаж, Яллахь, тавхьида таӀриф ца довзара, цо харцахьа денна жоп дар из. ТӀаккха веннача сагагара хитӀаби нидаъи дар суннат долаш, машруӀ долаш латташ йола оагӀув ма йий, ламаза арканашта юкъера цхьа рукн йолаш, хьадису ташаххуд. Хьал, хьадису ташаххудо дохаду деррига ваххабийий мазхӀаб, цар никъ бахьаш хьабоагӀаш болаш бола ахӀлул-бидӀа болчар мазхӀаб, юххьанца из шубхӀа хьаоттаяь йолаш йола хаварижий, мужассимий из мазхӀаб. Из шубхӀа хьаоттаяьча хаварижашта бий Ӏали ибн Аби ТӀалиба духьал из иӀтираз деш хиннад. Дешанза болча наха ховргдолаш я-кх аз хьадису ташаххуд яхар фу яхилга да, вай ламазгахьа дешаш дола аттахьият. Хьал, التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي. Хьал, السلام عليك, Даьлера салам-моаршал хилда хьона, أيها النبي, ва пайхамар. Хьал, النداء والخطاب للميت الغائب яхаш йолаш йола оагӀув хӀара ламазгахьа тахан хьае езаш я-кх, диъ мазхӀабах чухьнахьа, арахьа мел болча Ӏаламнаха иштта ала деза аьнна дӀаоттадаь, Ӏумар ибн ХаттӀаба а, Абу Бакр Сиддикъа а минбар тӀара наха дӀахьийха долаш дола ташаххуд да-кх из, Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа. صلى الله عليه وآله وسلم، ورضوان الله على صحابته أجمعين. ТӀаккха Из хьабелгалдергда вай Сахьихьул-Бухари яхаш долаш дола жайна чу, имам Бухаречо хьайийца йолаш йола манхӀаж, из хьалха оттаяь. Да, укх Сахьихьул-Бухарин урокашта юкъе аз хьайийша латташ я из, иншааллахӀ, хӀанз сифату салат чакхдоалаш, ӀотӀакхоачашда вай цун цӀаькха закъа. Имам Бухаречо йоах, رحمه الله تعالى ورضي عنه: كتاب صفة الصلاة، باب التشهد في الآخرة، تحت الرقم 797. Имам Бухаречо хьал заглавие мишта яьй: ламаз мишта де деза, ламаза сифаташ, арканаш, суннат дола хӀамаш малагӀа дараш да, тӀеххьарча аттахьийята ташаххуд мишта деша деза, малагӀа формах деша деза ташаххуд, яьнна, иштта заглавие, 797 номер йолаш. Хьадис хьадийца Ӏабдуллахь бин МасӀуда цӀерагӀа цо хьадийца хьадис да-кх из. قال, Ӏабдуллахь бин МасӀуда йоах: كنا إذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم قلنا: السلام على جبريل وميكائيل، السلام على فلان وفلان. فالتفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: إن الله هو السلام. فإذا صلى أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، فإنكم إذا قلتموها أصابت كل عبد لله صالح في السماء والأرض، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ХӀана хьадоагӀаш да ер риваят, ташаххудага эггара асахь долаш да риваят оал. Ӏабдуллахь бин МасӀуда йоах, Даьла Элчано аттахьийят тхона хьалхадаккхалехьа, оаха дуӀа деча хана фу оалар: السلام على الله، السلام على جبرائيل، السلام على ميكائيل، السلام على النبي, иштта оалар оаха. Даьла Элчано аьлар тхога, иштта ма ала. Значит, السلام على الله ала деза, цхьан аьлча, السلام яхар Даьла цӀи я. Моаршо хьалуш вар, тахьийят хьалуш вар Даьла ва. Даьлагара хьадеха дезаш да вай из, Далла хилда из яхаш дола маӀан оалаш хилац. Оаш фу ала деза хой шоана, аьлар Даьла Элчано. Шоаш ламаз даь а даьнна, аттахьийят Ӏохайшаре, التحيات لله ала. والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Хьал, السلام عليك аьнна, обращени юхе вагӀачунга еш я, хитӀаб оал цох. أيها النبي, кхайкар, ва пайхамар. Тахан иштта деш вай аттахьийят Ӏа. Иштта деш хьадоагӀаш да из 1440 шера. Даьла Элчано хьийха а хьийха, хьийхача хана денз царна хьакъ хийца а доацаш. ТӀаккха السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين оаш аьлча, сигаленна лаьтта мел волаш вола адамий, жиний, малейкашта юкъе бусалба сагага дӀакхоачачун салам, цу боарама мел лургба шоана Дала аьнна, ташаххуд хьалхадаьккхар тхо. Укх ташаххудо йоах ер Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба хьаэтта йолаш йола шубхӀа. Цул хьалха Ибн Таймията хьаэтта шубхӀа. Цул хьалха хаварижашта хьаэтта йолаш йола шубхӀа. Цул тӀехьагӀа ӀобоагӀаш цар къамаьл кердадоахаш болча наха хьаэтта йолаш йола шубхӀа. Цар ма йоахарий, веннача сагага обращени яр юхе вагӀача сагага санна, или гаьнача сагага из дийна вале а, цунга хьо дӀакхайкаре, Даьлах новкъост тохар да, хьарам да, ширк да из. Ер хьадис иштта Ӏодийшад Ибн Ӏабдул-ВаххӀабо тӀехьа кхаметтале, Ибн Таймията тӀехьа кхаметтале, но Албанечо аьннад, صفة صلاة النبي аьнна ламаз яр, ер иштта ма ала йиш яц. ХӀана акха ширк да яхаш латташ дола хаттар чу мо де, السلام على النبي ала деза. ХӀана? Ибн МасӀуда хьадийца цхьаькха хьадис доагӀа имам Бухаречо хьадийца. Цу имам Бухаречо Китабул-истиъзан яхача метташка, дӀа цӀагӀа чувала пурам дий сона яхача метташка, цига гучадоаладаьд цо из, пайхамар тхона юкъе волча хана «السلام عليك أيها النبي» оалар оаха, а пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа «السلام على النبي» оалар оаха. Амма бакъда имам Бухаречо Китабут-ташаххуд дувцача метташка доаладаьдац из. ХӀана доаладаьдац из? Дера иснад сахьихь долаш, матн шазз, накарат долаш моттиг нийслу. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо цудухьа хьабелгалдаьд из Фатхьул-Бари чу, Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо йоах: ер 3643 номер хьадис белгалъяьлча болча моттиге укхо: قد يكون الحديث على شرط البخاري ويعارضه عنده ما هو أولى بالعمل به من حديث آخر، فلا يخرج ذلك الحديث في بابه ويخرجه في آخر أخفى لينبه على أنه صحيح، إلا أن ما دل ظاهره عليه غير معمول به عنده. Ӏаламнаха йийшар аз ер Ӏа, хьал дукха даха жер къайла ма хьолаш. Я, из а Бухарес даьдий ма алалаш. Бухаречун манхӀаж йовз шоана. Йовзаш воацача Ӏалам сага бокъонга чу хьа жай хьадийла, ер йоах Бухаречо ала. Хьафиз ибн Хьаджар аль-Ӏаскъаланис йоах, амирул-муъминин. Хьажал йоах. Дай цӀена болаш хьайоагӀаш текст хул, على شرط البخاري. Хьадоаладу из Бухаречо ший жайна чу. Но амма бакъда цу тексто хьалуш дола фикъхӀ дий, из маӀан дий, Ӏамал еш дац. ХӀана дац? Бухаречо хьадоаладаь, цул чӀоагӀа долаш дола цхьа къамаьла духьал эттад из. ТӀаккха фу ду цо? Кхы а разделаш доаладу цо из, Ӏамал цийла дӀахайта. Иштта доаладаьд цо ер хьадису ташаххуд. ВаллахӀи, из ташаххуд дувцача моттиге касаться деш йоацаш йолча моттиге доаладаьд цо, за цӀагӀа чу вала мегаргвий яхаш дола, пурам дехаш йола цхьа моттиг ювцача моттиге. А ташаххуд дувцача моттиге цӀена Ибн МасӀуда вож хьадисаш хьадоаладаьд цо. Хьадис сахьихь да. ШоллагӀа, Ӏумар ибн ХаттӀаба а, Абу Бакр Сиддикъа а, Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа, Абу Бакр дӀакхалхачул тӀехьагӀа, Ибн МасӀуд цу чу вагӀа а вагӀаш, минбара тӀа ламаза ташаххуд мишта деша деза хьахьийха хьадисаш сахьихь да, достоверно да, тахан уж дарбалигаш хьадувцача моттиге, из-м ер дац аьнна волаш вола, моллагӀа волаш вола тӀалибул-Ӏилми, моллагӀа манхӀаж йолаш вола тӀалибул-Ӏилми хьавеча, тхо Ӏохайша цхьан 10 минута хьажача хьагучадаргдолаш дола хаттар да, чӀоагӀа простой хаттар да, достоверно да. Кхы а чӀоагӀагӀдар ма дий, эггара чӀоагӀагӀдар ма дий, диъ мазхӀаб хьажал, Абу Хьанифа, хьабрул-умма ва-кх Абу Хьанифа, имам Малик, имам ШафиӀ, имам Ахьмад, цар ламаза хьийха ташаххуда чу «السلام عليك أيها النبي» ма латтий. Хьадис Ӏаламнах имам Ахьмад, имам Бухари, Ибн Аби Шайба, дӀахо ӀобоагӀаш мел болаш бола асхьабу сунан сабӀа ва кутубу тисӀа, дӀахо Ӏа мел боагӀаш бараш диъ мазхӀаба чухьа арахьа мел болаш бола 1400 шера хьа мел баьхкача Ӏаламнаьха жайнашкахьа, фикъхӀ жай, хьадис жайнашка, хьадис «السلام عليك أيها النبي» аьнна латт. АхӀа. ТӀаккха, значит, «السلام عليك أيها النبي» ламазгахьа алар суннат да, а ламазал арахьа ширк да. Из фу яхилга да, Дала дукха вахаве хьо. Хьал дийша воацача сагага уйла ел, ламаз деш воаллача хана декхар ваьв хьо Дала ала: «السلام عليك أيها النبي». Даьлера салам да хьона, ва пайхамар, Даьлера къахетам хилба хьона. А из къамаьл Ӏа ламазал арахьа Ӏа дой, мушрик ва хьо, Даьлах новкъост техав хьо, АллахӀ воацача кхычунга кхайкав хьо, йоах цо, а ламаза чухьнахьа АллахӀ воацача кхычунга кхайкадаьд хьона тӀаккха Дала. Уйла ел, хьал шун Ӏаламнаха шуга оапаш бувцачоа. Ӏилманца, бакъдолча хӀаманца мара дац шоана дин, нахаца дац шоана дин. МоллагӀа саг гӀалат вала йиш йолаш веций? Ва? Даьла Элчанга дӀа мел иккхар гӀалат вала йиш йолаш вар? Вар. ХӀа, тӀаккха хьои сои гӀалат вала йиш йолаш ма вий? Дитал хьай дегӀа безам. Укхаза доагӀа хьона из: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». Уйла ел, тӀаккха укх хьадисо хьалуш дола маӀан ма дий: асхьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, салафаш, халафаш, мазхӀаб даьш, хьадис ахӀлаш а кхетадаьдац царна юкъера цхьан саго, веннача сагагари, гаьнача сагагари нидаи хитӀаби куфр да яха хӀама кхетадаьдац цар. Тавассул суннат да яхаш, цар хьайоагӀаш йола оагӀув, е хьадис цу хӀаман прямой доказательство да, царна этта йолаш йола шубхӀат из оагӀув мара мичар. А Даьла Элчанна дӀа хоза дий из? Хоза да. Мишта? Дала хозийт цунна из дӀа. Дала дӀахозийт цунна. Веннача сага хӀама дӀахозий? Хоза да. Цхьа хьадисаш хӀама доагӀа, кхыметтел кераста наха тӀехьа. Веннача сага шун кашамаш дӀачуваьлча: «Ассаламу Ӏалайкум». Даьлера салам хилда шоана, хӀама ала, каждый каша воаллача сага. Иштта ма дий цун суннат, цига царна дӀалуш дола. ТӀаккха шоллагӀа из пайхамара дӀахозарга а, пайхамарга из къамаьл дӀакхоачарга а хьадоагӀаш цхьаькха хьадис да хӀанз вай Ӏийса йолаш йола оагӀув, из оагӀув чӀоагӀа еш да, из фу оал цох: «عرض الأعمال على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم واستغفاره للأمة». ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа Даьла Элчано лакхе волча Дала Ӏамалаш дӀатӀакхухь, ший уммата со гешт дар дехкаш. ДӀа юххьанца вай хьадоаладаь хинна долаш дола аят дарий, истигӀасат, тавассул суннат долга пеандар вай. Дала Къуръан чу: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما», яхаш дола аят хьачӀоагӀдеш хьадис да укхаза хьайдалаш. МоллагӀа саго во хӀама даь, зулам даьчул тӀехьагӀа каша тӀа хьатӀавена, цига цо гешт дар дийха, Ӏа цунна гешт дар дийха, аз гешт дергда цунна, йоах Дала. ТӀаккха моллагӀа хӀама нийсденначул тӀехьагӀа Элчан асхьабаш пайхамара каша юхе хьатӀабаьхке, тавассул деш хиннарге, пайхамарагара орц дийхаш хиннарге, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, достоверно долаш сахьихь хьадис хьадала ма даьдий вай. Ӏа хьажа информаци хьайна, кхетаде дика ма дий хьона цу записашка. Бусалба наха хьаеш мел, цун умматах мел волча саго хьаеш йола Ӏамал пайхамарга дӀахьокх Дала. Во хӀама нийсденначул тӀехьагӀа гешт дар дех цо, дика дар нийсдолча гӀадвода из яхаш дола хьадис достоверно да, цхьацца болаш бола Ӏаламнах из дац яхаш, из гӀирта бале а, йоккха материалаш йолаш боккхий хьафизаша хьадис достоверно оттадаьд. Ӏилман наькъа из дӀатӀакхувдакх вай, баргаш тара баьха дий, деций. Хьадис достоверно да, тӀаккха. Из хьадис да Хьафизул Баззар яхаш боккхагӀа болча хьуффазашта юкъера хьафиз ва-кх, 292 году дӀа а кхелха, Муснадул Баззар яхаш доккха жай да-кх цун, Ал-Бахьру Заххар яхаш, тахан 20 томов йолаш, 10 эзар дукха хьадис чу а доагӀаш доккха жай да цун. Цу чу цо хьадоаладаьд из хьадис, хьадис сахьихь да. Хьафиз ал-ХӀайсами чу йоах цун: «رجاله رجال الصحيح». Цу цепочка юкъе, иснада юкъе ӀовоагӀаш мел вар къамаьл цӀена долаш вола, значит, حديث صحيح хул цох. Ӏабдуллахь бин МасӀуд ва-кх хьадис хьадисар, رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах: «إن لله ملائكة سياحين يبلغونني عن أمتي السلام». Лаьттан букъ тӀа лелаш Даьла малейкаш да, са умматах волча цхьан саго сога салам делча, салот даьккхача, хьатӀадаьхке сога хьаоал цар. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар: «حياتي خير لكم تحدثون ويحدث لكم». Со дийна волаш, шоана юкъе со вала хайий, шоана дикан я. МоллагӀа шоашта юкъе нийсденна хӀама сога хьаоал, аз шоана дӀаоал, хьукам белгалду, Дала вахьи Ӏодоссаду. «ووفاتي خير لكم». Со дӀакхалха йолаш йола ха а шоана дикан я шоана, хӀана аьлча, «تعرض علي أعمالكم، فما رأيت من خير حمدت الله، وما رأيت من شر استغفرت الله لكم». Дика хӀама нийсденначул тӀехьагӀа гӀадвода со, хоастам бу аз, «Алхьамдулиллахь», оал аз, во Ӏамал нийсденначоа гешт дар дех аз. ХӀанз аз ма аьларий, Хьафиз ал-ХӀайсами чу хьадис сахьихь да йоах. Хьафиз ал-ГӀумари чу бӀарчча жай даьд цох. Цхьан метте шиннахьа, кхаьннахьа, диъннахьа аьннад цо: «رجال إسناده رجال الصحيح», аьннад укханах цхьан метташка. Хьафиз СуютӀи чу «Хасаис ал-Кубра» чу «إسناده صحيح» аьннад, е имам ал-Къустулани, имам СуютӀи, Хьафиз ал-Ӏиракъи, «ТӀархӀу ат-Тасриб фи шархӀи ат-Такъриб» яхача жайна чу «إسناده جيد» аьннад цо. Мулла Ӏали ал-Къари чу «إسناده جيد» аьннад. Ибн Хьажар Къустулани чу «إسناده جيد» аьннад. Ал-Ӏаллама аш-Шихаб ал-Хаффаджи «إسناده جيد» аьннад. Е имамаш бий уж сахьихь де деций ха дезараш. Цар сарахьатан сахьихь да йоах. Вай дӀа юстара даьнна Ӏадхьажача хьадис сахьихь да. Е хьадис чӀоагӀдеш цхьаькха хьадис доагӀа хьа, цхьаькха хьадис доагӀа хьа. Е хьадис Хьафиз ибн Хьажар ал-Ӏаскъалани чу «Лисан ал-Мизан» чу хьадоаладаьд. Е хьадис сахьихь да. Эггара кӀезигагӀа «حسن لغيره» оал цох. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «إن لله تبارك وتعالى ملكا أعطاه أسماع الخلائق فهو قائم على قبري إذا مت فليس أحد يصلي علي إلا قال: يا محمد صلى عليك فلان ابن فلان». قال: «فيصلي الرب تبارك وتعالى على ذلك الرجل بكل واحدة عشرا». Дала малейк оттадаьд са каша юхе, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Лаьттан букъ тӀа мел волча хӀаман хӀама хьахоз цунна. МоллагӀа цхьан саго сона салам даларе: «Я РасулаллахӀ, хьанехк даьчо, воӀо хьанехк даьчо салам далад хьона, салот далад хьона», оал цунна, Дала иттаза салот дул цунна. Дала иттаза къахетам бу цунна. Аз иттаза салот дул цунна, аьнна, хьадис хьадоагӀа цхьаькха риваятагахьа а, е акхарна цаӀ, шиъ, кхоъ тӀарикъ боагӀа акхарна юкъера, цхьацца долаш дола тӀарикъашта юкъе даӀиф йолаш цепочка, общий текстах фу оал вай цох, общий текст «حسن لغيره», даже «حسن لذاته» болаш цхьа тӀарикъ хьа а боагӀа цунна. Цхьа тӀарикъ хьа а боагӀа цунна. Цхьаькха хьадисагахьа хьадоагӀаш имам Байхьакъе чу Ибн Ӏаббасах дийцад-кх, ليس أحد من أمة محمد يصلي عليه صلاة إلا وهي تبلغه، يقول له الملك: فلان يصلى عليك كذا وكذا صلاة. إسناده صحيح وهو موقوف على ابن عباس وله حكم الرفع. Иштта оал-кх вай Ӏаламнаха яхаш. МоллагӀа хьа умматах волча цхьан саго пайхамара салот диллачул тӀехьагӀа малейко дӀа а дихье, салот, хьанах даьчо салот диллад хьона оал, йоах Ибн Ӏаббаса. А ер иснад сахьихь да. А Ибн Ӏаббаса из ха никъ бац пайхамара хьа ца аьлча, хьалха Ӏодийца долаш дола хьадис хьачӀоагӀдоаккх, иштта цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ къамаьлаш хьадоагӀа. ТӀаккха укх Ӏамал дийца долаш дола къамаьлаш фу кхетаду хьа? АллахӀ Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, кашча дийна ва. МалагӀа дийна хилар оал вай цох? حياة برزخية. ШухӀадааш дийна беций кашча? Ба. А шахӀид кашча дийна вац яхар Къуръан харц ма дой цо. Айлал? Цо Къуръан харц ду. А шахӀидал лакхагӀа ма вий хьа сиддикъ, сиддикъал лакхагӀа ва хьа наби. Укх шахӀида енна йолаш йола манкъаба, акхарна тем более йолаш я хьа. Из Къуръан манхӀаж: من النبيين والصديقين والشهداء. ШухӀадааш кхоалагӀа оттабаьб. Ераш кашча дийна бале, сиддикъинаш тем более ба, пайхамараш-м хӀаьта-петта ба, а пайхамара цӀерах шортта хьадоагӀаш къамаьлаш да хьа цу оагӀорахьа. МалагӀа из حياة برزخية, ялсмален чу веций хьа, дера ва-кх. ХӀанз Ӏодийца долаш дола къамаьлаш хьачӀоагӀда хьа из. ТӀаккха маӀан фуд цун? Делахь дийна а волаш, юхе волаш хана Ӏайха цунга еш йола обращени дӀае бокъо я хьа цун, гаьна вале а хьо цун, из дӀакхалхачул тӀехьагӀа. А дийна волаш хана моллагӀа хӀама шоашта нийсденначул тӀехьагӀа, меца болча: «Я РасулаллахӀ, меца веннав со», алацарий асхьабо оалар. «Я РасулаллахӀ, бӀаргаш дика дац, ца тоаде са», алацарий. «Я РасулаллахӀ, дий хьона, рузкъа деха сона», алацарий. ХӀана? Лакха вола Дала хьавайта, эггара воккхагӀа волаш вола хоам дӀабе вайта Даьла лай ва из, Далла тӀайодаш йола наькъ из я хьа. Цунга хьо кхайкар яхар Ӏибадатача наькъа тӀа хьо кхайкаме юхе вале, гаьна вале, дийна вар, веннар цхьатара ма вий. Вай 30 из белгалдаьд-кх из. Вай Ӏохайшача хана оаш хьааьлар-кх, оаш шун эггара боккхагӀа болаш бола Ӏаламнаха хьааьлар-кх, Даьллахь, цу наькъа тӀа ца хинначул тӀехьа хӀама яхац, просто سدا للذريعة дар из. Даьла дешка из наькъ дӀакъовла. Наха оапаш ма бувца. ДегӀа безам хьалха ма баха. Мунафикъ наьха жугтий оамал ма лелае, да цхьацца Ӏаламнах юкъера хӀамаш хьа а доахаш вӀашка оттадеш. А вӀашка оттадар цар хьадаь къамаьлаш ма дий хьа, моллагӀа хана хьо хьатӀавеш бусалба саг санна Ӏохайначул тӀехьагӀа хьона объяснять дергдолаш. Делахь укх метташка вар со, хьавоагӀий хьо аьнначул тӀехьагӀа Ӏилманца къамаьл де хьо волаш дӀавоагӀаргволаш. Кхы меттел юхьа дийша веце, из зӀамагӀа вале, теркалдеш доацаш. Из тха оамал ма йий, ахӀлу сунна болчар, Элчано тхона хьийха йолаш йола оамал я из, тхьовра аз хьога аьннача тайпара, Ӏали ибн Аби ТӀалибо лелаяь манхӀаж я из хаварижашца, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас дӀа а вахийта, из манхӀаж шун ца луш я шоана тха, а ястер вокхаш жугтий манхӀаж-м шун лелае тха аьттув бац шоана, дукха даха шоай жугтий манхӀажа тӀа. АллахӀа товфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.